Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah alladzi rafa'a qadra awliyaihi bil ilmi wal irfan. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. أشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك وكرم واشرف وعظم على هذا النبي الكريم سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وقرة أعيننا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. فقد قال الله تعالى في كتابه الكريم وهو أصدق القائلين بعد أن أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون الذين آمنوا وكانوا يتقون. وقال النبي صلى الله عليه وسلم ذكر الأنبياء من العبادة ذكر الصالحين كفارة أو كما قال النبي صلى الله عليه وسلم. صدق الله العظيم وصدق رسوله الكريم. أما بعد. Yang mulia, yang sama-sama kita muliakan, yang wajib kita ta'zimi, yakni seluruh zuriyatul Mustafa sallallahu alaihi wasallam dimanapun berada. Yang mulia, yang sama-sama kita muliakan para alim ulama, guru-guru agama dimanapun berada. Wabil khusus yang telah berhadir di tengah-tengah kita, yang ampun maaf tidak bisa ulun sebutkan satu persatu nama bubuhan pian dari iring doa. Kita doakan mudah-mudahan seluruh zuriat Rasulullah dan para guru-guru kita dipanjangkan umur, sehat wal afiyah, dimudahkan segala urusan, kabulkan segala hajat dunia wal akhirah, dan mudah-mudahan kita semua mendapatkan keberkahan daripada mereka. Amin amin ya rabbal alamin. Kemudian hadirin wal hadirat, Alhamdulillah, Alhamdulillah pada malam hari ini kita dapat berkumpul di tempat ini. Pertama-tama yakni untuk saling bermuwajjah, untuk saling bertatap muka satu dengan yang lainnya. Guna diantaranya adalah untuk wasilul arham, untuk saling menyambung tali silaturahim. Kemudian yang kedua dalam rangka memperingati daripada haul salah seorang wali min auliyaillah, yakni datuk kita orang Kalimantan Barataan, Syekh Muhammad Arsyad bin Abdullah Al-Banjari yang ke-218. Kemudian salawat serta salam semoga selalu tercurah kariban junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sebelumnya ulun banyak-banyaklah minta ampun, minta halal, minta ridha wadah bubuhan pian Barataan, wabil khusus kepada guru-guru yang telah berhadir di sini. Banyak guru-guru Tuhan lah. Ada Ustaz Syekh Surat Ahmad Al-Azhari akhina fillah, Ustaz Trusti, dan banyak nang lain-lain lah, nang tuha-tuha minta rela ulun banyak-banyak minta ampun, minta halal, minta ridha. Sebujurnya si tausiah nih ada cocok pengenang anom nih lah. Banyak nang tuha-tuha banyak lagi di sinilah. Jadi ulun banyak-banyak minta ampun, minta halal, minta ridha. Dan di sinilah banyak anak muda nih lah kita mencontoh daripada guru-guru yang telah berhadir di tengah-tengah kita nih. Apa nang kita contoh, yakni sifat rendah hati bubuhan sidin. Karena disebutkan di dalam Kitabul Hikam lil Imam Al-Haddad atau Ujri Muhaddad, wa adallu dalilin ala tawadhu'ihi, sepaling kuat bukti, sepaling kuat dalil, sepaling kuat petunjuk atas kerendahan hati seseorang itu, atas ketawadhu'an orang sesuatu apa? Ridahu bitta'khiri fi mawtinin yastahiqu fi taqdim, yakni orang itu rela inya ridha dikebelakangkan pada suatu tempat, sedangkan orang itu berhak untuk dikedepankan. Maksudnya apa? Maksudnya yang berhak ngisi di sini ya guru-guru di sini. Lain ulun nang
mulai benua sana lah. Tapi mudah-mudahan lah kita mengambil contoh sifat-sifat tawadhu daripada guru-guru kita. Amin amin ya rabbal alamin. Betakun orang jemaah ini mengantuk kah ada kah? Ngantuk kita sadar aja sudah. 10 deh ya gila. Ada bapak lah, kita tomat. Kita tabarukan. Kemudian berhubungan dengan rangkaian acara pada malam hari ini, Masya Allah rangkaian acaranya luar biasa. Tadi sama-sama kita dengarkan Spalih membaca, yakni pembacaan Maulid baginda Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Kemudian lagi tadi diteruskan dengan acara tahlil, ya kan? Ini luar biasa. So bujurnya benyu tadi itulah, nang dibagi tadi deh. Ada parlo gini ulun doakan itu parlo. Ada bagian? Kenapa aja? Buhan kita baca Maulid tadi berapa jam? Ada setumat gitu, lawas. Itu luar biasa. Karena disebutkan apa? Di dalam kitab Hasyiah I'anatul Talibin juz ketiga, karangan Syekh Abu Bakar Syata'uddimyati, Sidin menukilkan daripada perkataannya, kalamnya Imam Suyuti. Apa ujar Imam Suyuti? Ma min baitin أو مسجد أو محلة قرئ فيه مولد النبي صلى الله عليه وآله إلا حفت الملائكة بأهل ذلك المكان وعمهم الله بالرحمة. Tidak adalah rumah atau masjid atau tempat yang lainnya yang dibacakan pada itu tempat akan Maulid Nabi sallallahu alaihi wa alihi illa haffatil malaikatu bi ahli dzalikal makan, kecuali para malaikat mengelilingi dengan ahli setempat. Wa ammahumullah birrahmah, dan Allah taala mencurahkan meliputi tempat itu dengan rahmat. Banyu tadi nang dibuka, makanan nang ada dapat rahmat. Paribahasanya tuh kadoso ulun berdoakan kita bagi aja banyak tuh, Masya Allah sudah rahmat turun tergantung kadar keyakinan masing-masing. Untuk rahmat turun tuh ada gampang dibacakan Maulid tadi itulah. Nah, apa nang ada di tempat, artinya wadah-wadah ini memang mulai ada zaman dahulu sudah kita. Ulun dahulu awal jujur aja zaman kekanakan bingung. Kita hulu sungai khususnya, ada macam-macam kalau nah. Tiap menakib lengkap. Ngapa jurang tujuannya ini? Oh sekalinya itu teh. Tatkala ketemu dalilnya, oh dapat rahmat. Bahkan orang-orang dulu tuh macam-macam niat tuh, macam-macam niat. Nantinya biasanya bila Maulid itu biasakan bila ada bagi banyu tuh andak di muka buka botolnya. Nah, buka niatakan wian nang garing misalnya nang supaya penerang hati, ya kan, biasanya membawakan anak supaya pintar, membawakan bini supaya mengizinkan belaki pula bini pulang. Ada begaya misal sama menghilangkan mengantuk lah. Apa nang yang nyatakan? Bahkan orang-orang dulu saking luar biasanya tuh nah mempercaya Pak, mengimani masalah luar biasanya orang nang bersolawat kepada baginda Rasulullah itu apa, orang-orang dulu tuh sampai-sampai itu Imam Suyuti di dalam kitab Ni'matul Kubra kalau ada khilaf itu sampai-sampai orang dulu tuh bahkan tuh nak katuju membawa dinar dan dirham. Dinar tuh duit daripada emas, kalau dirham daripada perak. Biasa kita ini duit lah, anggaplah sama duit kita. Nah, duit bawa ke acara misalnya andak gangarakan baca Maulid. Nah, jadi ngaran yakin berkah rahmat turun tuh duit tuh mana dibawa orang itu apa, dibawa orang karena ke rumah dibuat ke dalam kumpulan duit nang lainnya beberkah ya banyak. Itu diantara amalan tuh supaya nang apa duit tuh beberkah, bertambah nyaman berusaha. Kadang alih Maulid tuh aja kita terkadang ampun waktu Maulid ini kayak disia-siakan, sambil berokokan ada, sambil main FF ada ya lah harusnya bila waktu Maulid itu yakin tian marah kawan kayak apa kalau pendak kita nah khusus ngarakan tuh luar biasa lah. Tuh ada gampang lah, ada gampang cara tahlil pelanganan yang kita hadiahkan tuh bukan untuk datuk kelampaian aja, sebagaimana dibaca oleh guru tadi itu berapa ulama orang apa seluruh umat Islam ya, keluarga kita aja tuh 4 juta. Ini waktu doa tuh aminakan bujur-bujur lah, doa-doa tuh nang kita baca tadi teh apa qul huwallah al-mu'awwidzatain tahlil sampai bukan nang detuk kelampaian aja ada kan membaca aja tuh
Mana tadi duanya hilang. Pokoknya kan ila ruhi ila arwahinya. Ila arwah itu banyak orangnya, berarti berapa ikung disambati, berapa ribu manusianya dah. Tuh keluarga kita tahu 4 juga, keluarga kita tahu 4 juga, bukan nang dihauli aja. Matinya ulun sangat kurang senang mendengar apabila orang berfatwa kada sah mahaul digabungnya. Misal abah bulan hidup 10, mama hidup 25, bulannya sama, ada sah aja digabung. Itu nang berfatwa gitu, berarti di dua itu ada mengerti juga nya. Lah ada bapak misal kan hanya digabung, haul itu masalah. Nah, kalau kowe kan misal madakan acara kan perlu dana gitu tuh. Nah, terkadang amun saikung hidup 10, saikung hidup 25 kan bulannya sama aja atau dilimpahkan jadi masalah. Nah, nyata kita haul ini tujuan untuk mengenang yang sudah meninggal. Ya kita menggenang tuh kayak apa? Ya kita hadiahi. Genangan dihadiahi macam-macam tuh bacaan-bacaan. Walaupun sebahagian daripada saudara kita se-Islam itu ada nama madahakan bahauling itu bid'ah, kada jadi hasil, kada sampai. Walaupun terus akan kita ada dalil, buahnya buahnya apa ya silahkan aja aja. Nah, tete, yang banyak kan ada sebagian nah, yang bubuhan wahabi sebagian, itu madahakan kada anu. Tapi ada juga nang seorganisasi beda organisasi kan. Saikong ini, si A, si B kada usah disambat. Dalam artian tuh madahakan kada sampai aja. Tahlil itu disampai, Quran itu disampai. Kita jangan langsung ini wahabi, jangan dulu. Kita kalau masalah furu'iyah kada sebualan. Itu harapan kita. Kalau masalah akidah ayo kita bentam kita. Furu'iyah ini kan bab cabang. Nantinya ulun lampun Ladus bin Ni'mah di majlis ulun tuh ada beberapa organisasi masuk terkumpul. Jadi bubuhannya tuh betakun guru muda dalil pian di bagiannya apa ngarannya nang memadahakan haul apa Quran ini sampai bacaan tahlil tahmid tasbih ini sampai di mana kisahkan jurang zaman Nabi itu kami ambilannya apa ada waktu itu Rasulullah berjalan melewati kuburan kemudian diambil sidin pelepah kurma balas sidin 2 ditajak balas takuni sahabat kenapa ujar Rasulullah karena di dalam kubur ini kena siksa seandainya boneka mendengar seperti pendengaranku nih saya boneka mendengar juga batu pang gunanya pelepah kurma nang masih sigar ini apa karena sidin seluruh alam ini bertasbih kepada Allah Ta'ala jadi dengan tasbih pelepah kurma tadi itu bakurang siksanya nang di dalam kubur. Jadi dalilnya apa? Sedangkan pelepah kurma aja diendak hitungannya mengurangi siksa dalam kubur, apalagi bacaan Quran dan tahlil tahbis yang kita baca tadi itu. Itu juga dalilnya bukan kami. Kan buahnya tuh mainan hadis langsung. Buan pian pang juga di mana ambilannya? Oh, kalau kami di sini aja mengambil. Nah, idza mata ibnu adam in qata amalu illa min thalas. Apabila telah meninggal anak cucu Adam terputus seluruh amal ibadahnya kecuali 3. Shadaqatin jariyatin aw ilmin yuntafi aw apa wa walidin salihin yad'u lahu. Jadi nang di syahid buahnya apa? Waladin salihin yad'u lahu, anak nang saleh nang mendoakan. Jadi doa aja kami nang sampai aja. Buahnya tuh mendoakan aja tapi Quran enggak ada dibaca. Ada sampai situ buahnya ambilan dalil berarti sama-sama pakai dalil. Kalau kita kan itu kalau hadis, kalau kita mengambil pendapat ulama bahkan maaf di mazhab Imam Syafi'i ada 2 pendapat. Ada memadahkan Quran tuh sampai ada memadahkan kada. Itu deh. Itu mazhab Imam Syafi'i ada 2 pendapat. Pengikut Imam Syafi'i ada 2 pendapat. Ada memadahkan Quran tahlil tuh sampai kepada nang mayit dalam kubur, ada memadahkan kada sampai. Ya biar. Nang kada sampai ya sudah buahnya 2 aja pambilannya. Kalau nya nang sampai itu ya nang contoh tadi diantaranya nang kuat benar itu pendapat Imam Qurtubi lain ulun lain ngaran aja sama apa ujar Imam Qurtubi itu buka dalam kitab sidin kitab At-Tazkirah itu ada sini menjelaskan masalah khusus sedekah pada mayit ujar sidin apa as-sadaqatu allati la tahtilafa fiha sedekah itu tidak ada perselisihan pada itu sedekah fakama yasilu ilal mayyiti thawabuha sebagaimana sampainya kepada si mayit pahala itu sedekah fakadzalika maka seperti demikian itu juga tausilu qiraatul Quran wa du'a wal istighfar sampai juga pahala bacaan Quran doa dan istighfar. Kenapa aja sidin itu jadi sedekah karena semua yang demikian itu Quran tahlil tasbih apa tadi itu semuanya sedekah juga fa inna shadaqata sidin maka sesungguhnya sedekah itu la tahtassu bil mal tidak terkhusus tidak terbatas tidak terhenti dengan harta aja yang kalau kau dikira duit aja nang sampai kada Quran doa sampai. Jadi kita ada dalil kalau bisa bertakutanan dan kada usah bahualan jelas saja kah? Nah itu teh anak bukannya buangkis bagian rumah beda organisasi bahual atau bampi kali bubuhannya nah bubuhan coba lah. Nah janganlah itu masalah hal.
Kemudian sedikit kita membahas tentang manaqib daripada Datuk Kalampayan Syekh Muhammad Arsyad bin Abdillah. Wah, yang mana ulun ni orang pantas bang sebujurnya lah. Bacakan ni. Ini membacakan manaqib nang karangan anak Ibnu Irsyad Guru Daudi. Ulun ni mengambil sanad ni ke, bukan mengambil, diberi. Ulun ni diberi oleh Tuan Guru Haji Abdul Malik. Tahu ya kalau ben lah. Pimpinan UAM. Semalam tu tetamu di Seruyan. Waktu itu tuh acara haul akbar para aulia Allah. Waktu itu sidin ada. Ulun waktu itu isi tausiahnya. Nah, jadi julungin sidin semalam. Jadi ulun mengambil karena sidin memberi julungan ulun. Nah, dan sidin Haji Abdul Malik ni bin Muhammad Zainuddin. Sidin mengambil daripada langsung ke Guru Irsyad Zainnya. Mana disusun manaqib ini daripada catatan Datuk Sapat Syekh Abdurrahman Sapat. Nah, dalam kitab Syajaratul Arsyadiyah. Di situ bila nampun ulun nah sanadnya, dan ini disuruh membacakan lah sedikit kita ambil tabarukan lah, karena sebil ma'lum sudah zikrul anbiya minal ibadah, menyebut mengesahkan para nabi itu ibadah, wa zikrus salihin kafarah, mengesahkan kisah orang-orang saleh, orang-orang wali itu adalah kafarah, penghapus dosa gasan kita. Kemudian Syekh Muhammad Arsyad bin Abdillah Al-Banjari, beliau dilahirkan di sini malam Khamis. Dalam manaqib lain ada madahan malam Jumat jam 3 dini hari, tepatnya tanggal 15 Safar 1122 Hijriah. 15 Safar 1122 Hijriah, walaupun ada nomor beda, ada madahan 11, ada madahan 13. Ada madahan 13 ada juga di dalam manaqib lain tuh. Bertepatan dengan tanggal 19 Maret 1710 Miladiah. Jadi tahu lampayan nang kita Safar sedang lahir dah ini. Nang alih kada Safar sedang lahir. Nah, sini ini yang perlu kita ingat bujur-bujur, Datuk Kalampayan lahir bulan Safar. Ujar orang di kampung bila lahir bulan Safar macal, dedak sejarahnya itu. Mana kamu lah dalil? Ini jadi jangan lagi lah. Apa meyakinan angka itu? Dia Datuk Kalampayannya tak boleh di bulan Safar lahirnya, 15 Safar. Kada bila lahir bulan Safar abut kawitannya nyegurui anak ulun macal bener, jadinya lahir bulan Safar apa? Di mana-mana. Lah, dasar seorang kalau mendidik yang tersalah. Lah, Tadus bin Ni'mah, ulun pun Safar juga. Ulun 14 Safar malam Jumat jam 9. Nah, ulun habis minum ulun Safar juga. Sadang aja cuma caranya. Itu adalah beliau ialah al-arif billah, orang yang kenal dengan Allah, Syekh Muhammad Arsyad bin Abdillah Al-Banjari. Wa kana rahimahullah ta'ala rajulan salihan wara'an aliman bi jam'il fununi 'amilan bi 'ulumihi muftiyan fi biladil Banjariyah. Dan adalah beliau Syekh Muhammad Arsyad Al-Banjari seorang laki-laki yang saleh, lagi wara', saleh. Ada kesini ngaran saleh? Saleh itu apa? Secara kita biasanya mengatakan saleh itu baik orangnya. Nangaran saleh itu apa? As-saleh, apa definisi saleh? Man adda huquqallah wa huquqa ibadih. Yani orang yang menunaikan hak-hak Allah dan menunaikan hak-hak hambanya Allah. Contoh, anak yang saleh, inya menunaikan hak Allah sembahyang, nutup aurat, dan inya menunaikan hak-hak hambanya Allah. Nang kewajiban inya berbakti kepada siapa? Kepada kawitan, berbaktinya kepada kawitan. Itu anak nang saleh. Contohnya lagi suami saleh, pelaking itu nang penyembahyang dan inya menunaikan hak-hak bini. Itu teh istri salehah, bini nang bakti kepada Allah, nutup auratnya sembahyang, dan ia mengihtiraman li zauji, menghormati kepada laki. Ha, itu tuh. Jadi bukan mudah orang nang bahas disebut saleh. Matinya ngaran orang saleh ini kada gampangan. Bukan gampangan, nang disebut saleh ini bukan orang nang gampang. Nah, anak nang saleh, orangnya karena Allah Ta'ala luar biasa, tapi karena kawitan ya Allah. Jadi kisah banyak tuh itu kadang. Hati-hatilah bubun pesantren nang jangan semantang merasa hafal Quran.
Jangan samantang hafal kitab mangitab hadis hadis jangan sampai. Penyambahyang baca Quran kada kau dikisah 3 hari sakhatam. Luar biasa tapi kan kawitan wane parai. Nah, banyak terkadang kawitan kita nih tahu mau kosi aja. Aku nih buntat jangan kawitan anak barang nang ke pesantren, masukkan ke pesantren. Terkadang kawitan nang kada beilmu ini kada mengerti rajin. Kadang bisa menuduhi anak, oh Allah yang menuduhi anak binian nih samtiah misalnya. Kakawanan ikam lo hai pas sudah belakian, ikam cak begincu-gincu kah, bebingki-bingking kah, cari pacaran kah di situ ada juga. Anak-anaknya langsung aja, ma la taqrabuz zina, jangan mendekati zina. Kacau nih ke anak ini. Jangan gitu, harusnya inggih mah doakan aja mudah ulun dapat nang halal. Itu nang bungas jawaban langsung kalau Rasulullah kalau Allah taala langsung aja. Allah karim lah. Jangan kawitan kada ilmu seorang tapi nang mau ngkosi kau tuh siapa sakulah itu maksudnya tuh nah kada terkadang lah. Nah, jadi disebut soleh itu bukan gampang lah. Jadi Dato Kalampai ini termasuk orang nang soleh, menunaikan hak Allah dan menunaikan hak hamba-hambanya. Lagi wara ini kita berpelihara daripada yang haram, nang syubhat jin kada. Ini kita akhir zaman hati-hati benar, karena setiap amal ibadah kalaunya hendak mudah beramal ibadah itu makanan tuh harus yang halal. Nang syubhat jangan, apalagi nang haram. Nah, karena kita wah ini sudah masalah muamalah nih kayaknya sudah kada tapi dipikirkan berhimat lah. Banyak wah ini karena sudah sampai pang zamannya dari Nabi tiap masa tuh ada fitnah, dan fitnah umat itu jadi Nabi kena almal harta. Saat ini fitnah nih harta adalah nang mulah anu benar, nang mulah camuh alam nih harta nih. Apa di antaranya yang kita saksikan saat ini masalah berusaha hendak bersaingan antar kawan atau antar tetangga kada tahu halal haram tahu lagi, pokoknya halal haram hantu asal duit yang banyak wah ini. Apa di antaranya riba, bermodal di bank, ngambil di bank ya kah, 100 juta mengambil 300 juta. Tuh teh. Kasihan lah, kasihan. Modalnya sudah nang haram, nang dimasukkan dalam parut, ya jelas haram juga. Ancaman Nabi memberi takutan apa aja Nabi, kullu lahmin nabata min haramin fannaru aula bih. Tiap-tiap daging yang tumbuh daripada makanan yang haram, maka neraka lebih berhak atas orang itu. Ini kita takutannya itulah anak bini kasihan tadi makanin yang kayak itu. Lah, itu adalah jangan. Pokoknya bagawi sing penting halal. Ayuhan nang apa kan? Insyaallah mayu aja tuh. Nah, bagamatan. Jangan sampai nang cara nang kadebek tuh jangan sampai lah. Karena wah ini kan masalah riba ini perlu banget disampaikan di mana-mana. Walaupun banyak tahiyat itu peduli, banyak enang sarik ini tuh ribut terus dibahas aja. Memang dasar zamannya saat ini. Kenapa wah ini kita mengambil duit itu kada perlu ke bank, kada perlu. Bubuhannya nang materi ke rumah, bubuhan koperasi. Sambatannya udah kami bantuan Pancasila. Bila hari Kamis hari Jumat saturan ya kan. Setelah nang mana sudah terlanjur bang kayak apa? Niat mulai malam ini ya Allah ulun semalam khilaf, ulun semalam alihena. Pokoknya ulun tubat, pokoknya mulai malam ini kada lagi ngambil, tapi bayar bang tapinya. Nah, tuntung akan belum bayar. Nah itu telah pokoknya bila sudah punah dan lagi aku mengambil itu bagus tuh. Nah ini orang-orang nang hendak anaknya baik tuh makanan harus daripada makanan yang halal. Makanan yang halal jangan sampai itu ompat lah. Ini banyak bang ya Allah. Nah itu riba, belum lagi bubuhan pemudaannya nang katujuh hendak sugih main slot. Nah Maxwin apa kata hujo tuh mendipu-dipu tuh pakai jena ya. Ya tertawa tuh ya tuh kereta. Lah janganlah kadada nang pemainan tuh sugih kadada. Apa biar nang itu begawe itu na duit tuh di bakal kajina dikumpulkan. Kalau hendak banyak tuh supaya berkembang tuh duit sedekah. Kan yamhaqullahu riba wa yurbis sadaqah. Allah Ta'ala menghancurkan sehancur-hancurnya riba dan menyebarkan akan sedekah. Bersedekah sedikit 100.000 kulihan sehari 2.500 begitu. 100.000 kita kulihan duit 2.500 sedekahkan kemana kan? Kayak itu caranya. Itu ngarannya bukan zakat lah ada, tapi hitungannya itu termasuk daripada apa tuh
untuk kita mensiasati masalah harta. Nah, supaya berkembang harta tuh kayaknya nyaman berusaha nih kada pengalih kada berkah jadinya. Nangaran berkah tuh bukan banyaknya kada. Jangan pian kira berkah tuh hari ini 100 esok 200 sudah. Itu lain berkah. Nangaran berkah tuh al barakatu tuzidukum fil ta'ah. Nangaran keberkahan itu ditambahkannya kepada kalian akan ketaatan. Duit misal ada. Saya ini 100.000 duit kan, 100.000 ada duit. Kalau duit ini berkah ada di tangan kita, dengan duit ini kita menggunakan untuk ketaatan kepada Allah. Apa gunanya misal mau ngkosi anak bini, nah ya kah? Apalagi nukar, intinya gisambah yang nyaman, gisan bersedek itu berkah maksudnya duit. Bukan duit nang hari ini kuliahan 100.000 isok jadi 200 kada. Tapi nangaran berkahnya tuh dengan adanya duit, dengan adanya apapun yang kita miliki, kalau berkah tuh ketaatan kita bertambah kepada Allah Ta'ala. Jangan salah arti akan berkah. Nah, ini banyak kita makan berkah tuh banyak dah. Ketaatan kita nang bertambah itu sebujurnya. Kalau duit berberkah 1 juta, gesan nukarakan anak bini, makanan ya kah, gesan token listrik, gesan bersedekah sedikit, apa nang kawa, bantu masjid, nah itu berkah. Coba duit kada berkah 1 juta, sama laman habis gesan nukar dena main slot. Atau contohnya, atau mau ngkosi jenda-jenda di warung jeble bisa juga tak? Ada berkah tuh berarti itu. Nah, ada berkah katanya. Nah itu telah hati-hati. Allah. Sadang nggak? Makin tamal makin panas. Kau tiwas mundang Allah lah. Kemudian lagi Syekh Muhammad Arsyad bin Abdillah Al-Banjari itu adalah lagi alim dengan segala fan-fan ilmunya. Nah, mengamalkan ilmunya dan memberi fatwa di daerah Banjar. Sidini alim. Nah, alim pulang kita. Nangaran alim itu apa? Nangaran alim itu apakah orang nang ceramah kasih itu kamari? Contohnya kayak ulun lah. Al-alim may yatasifu bil ilmi. Orang nang alim itu adalah orang nang bersifat dengan ilmu. Bukan nang pakaian, bukan bil imamah. Bukan bil burda dengan surbannya selenda. Orang nang alim to orang nang bersifat dengan ilmu, walaupun inya bahuma, inya menarik beca, inya berjualan sayur, inya bertukangan rumah, tapi inya bakal lakukan dengan ilmu, itu disebut alim. Jelas saja kah yang disebut alim kenapa? Bukan nang bejubah, bukan nang basurban kemana kas tukang mari lah. Ada. Tapi nang alim to orang mayatosifu bil ilm, orang nang bersifat dengan ilmunya. Inya alim. Ya kah? Alim orangnya merasuk sandal, punya ilmu, merasuk sandal pating menabi, betis kanan, nyari betis kirinya alim. Ya kah? Biar bejubah, biar bulang nang kayak kateran ayam bahasanya, merasuk sandal betis kiri, cucuk pintol berdiri makan. Sunnah siapa nanti contoh? Ya kah? Lain alim gitu, walaupun jubahnya sekateran ayam, walaupun bulang sekateran ayam. Nah, kada. Nah, jadi alim tuh kada mesti nang berceramah lagi belum tentu alim. Jelas saja lah, supaya jangan tertipu, jangan jubah, jangan tertipu dengan imamah, jangan tertipu dengan tasbih yang kayak genggam nih sebiginya. jangan. Itu itulah, itu disebut alim tuh orang yang bersifat dengan ilmu, walaupun orangnya maiwa padahal bagus inya memalkan sunnah Nabi. Di antaranya bapak kayaknya ini tahuan, masuk sandalnya itu ya Pak. Betis kanan ke betis kiri ke bedolo, masuk tapihnya kayak apa? Mulai bawah ke mulai atas ke masuk, bila mulai atas luput tuh berarti. Mulai bawah. Merasuk bajunya kayak apa? Tangan kanan dua hanya tangan kiri. Itu tuh bungas tuh begitu. Apalagi misal besalawarnya beduduk dulu nya besalawar sambil berdiri, kayak bila sambil berdiri kada mau contoh Nabi itu berarti. Itu aja. Nah halus gini dulu belum lagi nang lainnya. Disebut alim tuh bukan nang penceramah perampang lah. Ini mukanya lain. Udah alim kita berkataan. Nah, bersifat dengan ilmu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Itu disebut alim lah. Jadi katakanlah bukan nang jubah-jubahkan atau jangan sampai kita tak pengaruh. Pengaruh wah ini tepang deh kita chatting memandang di pakaian. Bila nang datang nih imamahnya berangkap 12. Jubahnya mau liwar bang. Ada kode kisah betongkat pelang orangnya sorban hijau. Ya kan? Padahal ya Allah, ceramahnya kisah wara, ya kan? Bahasanya tuh ya ada bedalil orangnya tuh. Nah ini nang, itu tak umpate kan, cium tangan beli, bunglinya bisa kisah, bunglinya. Hati-hati. Banyak kayaknya nih, mana ada yang maulid, kenal Rajab tuh banyak tuh nang di tangan kenal karon tampoh tuh kenal.
Yang kada suah pondok jadi tuan guru Kalimantan sini. Allah. Allah karim. Terus kah? Ada tahu lah. Berapa? Rasa plus. Allah, nah, kita disebut alim lah. Wa kana Syafi'iyan mudarrisan wa huwa min al-ulama'il masyhurin fi aqtaril ardil jawiyyah syarqan wa gharban wa a'tarafu bi ghazarati ilmihi wa was'ati sadrihi. Dan adalah Syekh Al-Arsyad Al-Banjari itu bermadzhab Syafi'i. Bukan sidin paham mazhab Syafi'i, 4 mazhab sidin menguasai, tapi sidin lebih fokus ke mazhab Syafi'i, mengajar, dan dia termasuk dari ulama yang masyhur di daerah tanah Jawi Indonesia, baik Indonesia Timur dan Barat, dan mereka mengakui terhadap Tuan Syekh Muhammad Arsyad dengan baik ilmunya dan luas pengetahuannya. Luar biasa sidin, dunia mengakui. Nah, untuk Kelampai ini diakui orang, yang luar biasanya. Kemudian lagi, qad intafa'a bihi an-nas rafi'ahum wa wadi'ahum kabirahum saghirahum fi 'ilmihi wa harakatihi wa qad rahala ba'du an-nas ilayhi li talabil 'ilmi min amakina bi'idatin huwa min salasitil biladi. Sungguh mengambil manfaat dengan dia oleh segala manusia, baik mereka yang bermartabat tinggi, pejabatnya maksudnya, yang bermartabat rendah ke orang biasa nih maksudnya, besar ataupun kecil, tuha atau anom di dalam ilmunya, dan gerakan dan sungguh sebahagian manusia pergi menuju kepadanya untuk menuntut ilmu yang datang dari tempat yang jauh, ada juga yang datang, dan dia termasuk sebagai penasihat para sultan dan di negerinya. Ini sidin bahasa kita tuh penasihat pemerintah, iya sidin nih. Nang luar biasa lah, luar biasa. Dan orang nuntut ilmu ini pelajaran kesan kita lah, pelajaran kesan kita. Orang apa tuh ngambil ilmu kan ada tuh kelampaian banyak. Karena masih memang orang berilmu, memang orang yang berilmu. Sini ada bisa bujur beberapa pelajaran, pada sedikit disampaikan lah. Pada sedikit kalau disampaikan sebujurnya. Ini kan di Banjar sidin ngambil ilmu daerah situ juga. Nah, dalam artian itu apa? Ini pelajaran kesan kita. Selama di kampung itu masih ada nang alim, diumpatlah belajar di sana, hormatilah guru-guru di sana. Ujungnya nang iyanya tuh nang di kampung tuh nang. Apalagi kalau ke ilmunya itu lebih tinggi daripada di lain. Dah. Maksud tuh apa? Nih nasihat kepada kalangan muda lah, minta rela. Artinya apa? Jangan wah ini tertipu dengan guru-guru nang viral. Termasuk ulun nih viral kalau kan. Orang nang viralakan kan. Jangan. Guru-guru di kampung nang diutamakan. Karena apa? Saat ini kita lihat pemudaan saat ini kasihan. Maulah ke ilmu tuh kayaknya lapah terbuka futuh ilmu tuh ngalih benar. Kenapa? Karena kebanyakannya tuh katulahan kada kerasaan. Katulahannya di mana? Ya lawan guru-guru. Wah ini kayaknya lebih rame siapa nang viral gitu nang diumpati. Ampun maaf lah. Contohnya kayak ini misal. Ulun datang ke sini. Atau kemana kalau datang? Diagungkan luar biasa, dihormati, dipayungi. Kan ada salah. Ada salah. Memang man akrama aliman fakan makrama sab'ina nabiyan. Barang siapa orang memuliakan orang alim, maka seolah-olah inya memuliakan 70 para nabi. Itu kan ada salah. Yang salahnya tuh di mana? Nang salahnya tuh waktu guru-guru luar, waktu habib-habib luar misalnya datang ke kampung kita agungkan, kita hormati sehormat-hormatnya. Nang tak salahnya di mana? Nang tak salahnya tuh tatkala ada guru-guru kita di kampung nang melajari kita mengaji, nang melajari membaca kitab nahunya, syarabnya, belajar fikihnya, belajar tauhidnya, belajar tasawufnya. Ada guru-guru di kampung, pernahkah kita menghormati sehormat kayak kita menghormati guru-guru luar? Tidak sejarah. Itu sama kita menganggap enteng guru-guru kita di kampung nang tohok mandidik kita nang kayak di pebun pesantren. Nah, banyak kalau guru-guru pesantren nang melajari mulai kalau kami pamaknya mulai tasrifan misalnya sampai ya anak juz 4. Ada gampang sih melajari. Tatamu nang luar-luaran nang indah baju-baju tadi itu nang viral lah orang-orangnya. Hati-hati kalau pindah ketulahan.
Bukan dalam Kifatul Atqiyah itu jelas. Situ ada riwayat apa jadi Nabi, man istakhaffa bi ustadzihi, barang siapa orang meremehkan, menganggap enteng, menganggap biasa-biasa saja dengan gurunya, ibtalahu Allah taala bi thalathati asya, maka akan ditimpakan oleh Allah taala dengan 3 bala kan orang nang tadi. Apa-apa pertama, nasya ma hafiza, hilang apa-apa nang telah inya hafal. Tunggal dikitaan hilangnya, ada langsung ada tunggal dikitaan hilangnya. Nang kedua wakal lisanu, tumpul lisannya. Nang ketiga, nah yang ketakutan, waftaqara fi akhirih, difakirkan Allah taala pada akhir hayatnya, imma fakir harta, imma fakir ilmu. Bahari hidup jadinya pian. Nah, hati-hatilah guru-guru di kampung diperhatikan, diperhatikan. Itu yang utama, itu yang mengayomi kampung. Nih, misalnya di apa beberik ini lah. Beberik nih nah, misal. Kematian karena jam 2 malam. Kira-kira ulun kanang di kiau, guru-guru nang di kampung pada di kiau. Hah? Di kampung pada nang di luar nang datang bermotor ada lah, ada. Itu tuh dipikirkan sedikit. Jelas saja kah? Sama kan bahasa kakanakan weh ini oma. Kalau ke ayang bib inggih pun siap terus. Bila ujar mama kaina dahulu, salah tuh. Bucin orang tuh. Ya ada. Itulah. Ya jadi jangan terpaling lah, letakkan pada tempatnya lah, jangan terpaling lah, jangan terpaling. Allah karim. Kemudian lagi huwa tilmizul arif bi arifi billah Syekh Qutbil Akwan lahu auladun katsiratun dzukrun wa inasan yablughu adaduhum 27 wa hajja ila baitillahil haram la yanqusu min 25 marrah. Dan adalah dia murid Al-Arif Billah Syekh Muhammad bin Abdul Karim As-Samman Al-Madani. Dia mempunyai anak yang banyak, laki-laki dan perempuan. Bilangan mereka itu sampai 27 nang tercatat. Dan dia berhaji ke Baitul Haram tidak kurang dari 25 kali. Itu kalampayan. Ngajinya lawas. Nah ini nang kita menakibnya pun maaf kada panjang liber bimihmatkan. Misalkan kita mensyahid mengambil contoh-contohnya aja. Kita cinta kalau leh, yang ada berusaha cinta kalau nih. Mahal ini kan kecintaan lah. Ya kita umpati kelakuan sidin. Nah, kita umpati kelakuan sidin bagaimana? Nah, supaya jangan tertipu kita. Karena kalau kita mau umpati di antara nasihat Imam Hasan Al-Basri itu yang asa padih benar. Kan ada tuh dalam kitab Ihya Ulumuddin juz kedua, buka di sana. Waqala Al-Hasan Al-Basri, dan telah berkata oleh Imam Hasan Al-Basri, apa ujar sidin? Ya bena Adam, wahai anak cucu Adam, ya kita nih, la yaghurrannaka qawlu man yaqul, janganlah kalian sampai tertipu, janganlah engkau terpedaya dengan perkataan orang nang sadikit-dikit, al-mar'u ma'aman ahab, seseorang itu akan bersama yang ia cintai. Kalimat itu memang hadis daripada Nabi, yuhsyarul mar'u ma'aman ahab, itu bujur, hadis bujur itu. Tapi berbahaya uji sidin. Kenapa jadi berbahaya? Karena uji sidin fa innaka la tanhaqal abrara illa bi a'malihim. Karena sesungguhnya ikam sidin, ikam kada pacang kawat terhubung, kada pacang kawat sambung dengan orang-orang nang mulia, dengan orang-orang nang baik itu illa bi a'malihim, kecuali dengan mengumpati amal-amal mereka. Bahkan dikuati sidin lagi, fa innal yahuda wan nasara, maka sesungguhnya orang Yahudi dan Nasrani dahulu itu apa? Yuhibbuna anbiya'ahum, mereka sangat mencintai kepada nabi-nabi mereka, walaisu ma'ahum, tapi mereka kada bersama dengan nabi-nabi mereka. Kenapa? Inya cinta wara kada mau empati. Bahkan di sini kita syahid wa hadhi isyaratun, dan ini adalah isyarah kesan kita, anna wa hadhi isyaratun anna mujarrad dzalik min ghairi muwafaqatin fi ba'd al-a'mali aw kulliha la yanfa. Ini mengisyaratkan bahwasanya sunyi daripada demikian tadi, tanpa muwafaqah fi ba'd al-a'mali, tanpa mensesuai pada sebahagian amal. Apa nang amal kalau kita umpati aw kulliha atau seluruh amal, la yanfa, kada pacang manfaat sama sekali. Dalam artian itu apa? Kalaunya kita cinta kepada orang wali, cinta kepada guru-guru, cinta kepada orang saleh, umpati walaupun fi ba'dil amal, sebagian amal bareng apa kita umpati. Apa kalau kita umpati karena sidin belajar, ya umpati belajar. Kan kita tahu wajar rancak mendarat buru udah tuh kalampayan tuh kada gampang. Doron Lailatul Qadar sidin minta berdoa apa? Mudah-mudahan supaya juriatku sidin jadi orang alim. Tuh doa sidin tuh. Nangka 7 turunan. Nangka 2 dapat Lailatul Qadar, kaitu pulang 27 turunan. Nangka 3 sidin apa? Min berdoa, ya Allah mudah-mudahan juriatku sidin supaya alim sampai hari kiamat.
Artinya tuh apa nih? Nang bakaku juriyat nih nah. Maksud ulun. Nang bakaku juriyat nih mana orang-orangnya? Sidin belajar. Bukan nang yatafakhara bin nasab, bukan berbangga-bangga nasab dah. Ini kita ambil contoh. Ini kada tak kumpul kawanan sesama kelampain kamu buan detu mana. Kamu daripada siapa? Aku Abu Nuaim. Aku detu Tangerang, aku detu. Kada tersalah kada. Nang pas itulah kita ini sudah kita aja. Pokoknya nang sudah dapat nang juriyat gitu. Apa sudah didoakan siden alim. Sisanya apalagi belajar ya lagi dua pada tuan sudah mulai berhari 300 tahun yang lewat manduakan anak cucu ini alim-alim. Nih anak cucu sekadar beunggah-unggah nasab belajar kada main dom jadi kada dua gawian. Ini nih bakal aku juriyat nih. Nah, rame benar pian tahu aja masalah itu loh. Nanya santo kan orangnya perkumpulan ini kan langsung pimpinan pusat UAM, angkatan muda juga Tokalampayan. Ya jebuan seden. Juriyat kami benar masalahnya nih, tapi sini tuh bang deh, nang belajarnya tapi mau lagi. Bila sudah tahu aku jadi tuh Kalampayan, cucu wali aku masuk surga, mau masuk surga. Hanya nyamanan. Ya kah? Itulah takutan kita di situ takutan. Karena apa? Walaupun makin juriyat orang soleh itu kita makin berpikir, oh pada tuanku, Datuk Kalampayan misalnya 35 tahun ada mandakan 30 tahun sini sekolah di Makkah. Itu bukan gampang, alimnya luar biasa. Seorang cucunya belajar kada. Bak aku jadi wali ya pulangan. Aku jadi habib banyak. Kacau ini lah. Kenapa kita takutan? Di antaranya kan akhir zaman ini sampai ada masanya nang ujak Imam Haddad dalam kitab Nasihat Diniyah tuh ujar sidin apa wa minha dan setengah daripada orang-orang nang tertipu tuh nang celaka tuh apa ittikalu ba'dil usati wal mukhallatin bersandarnya sebahagian ahli maksiat yang teledor itu kemananya bersandar ala salahin abaihim wa ajdadihim min ahli ilmi was salah bersandarnya kepada abah-abah mereka datu-datunya nang mana datunya itu daripada ahli kebaikan dan ahli ilmu. Tapi kelakuannya kayak apa? Udah tuh Kalampayan, udah tuh ini. Ini bersandar ke situ. Tapi kelakuannya kayak apa? Mulanya celaka tuh ma'atarkil iqtida'i bihim fi akhlaqihim wa af'alihim wa aqwalihim shalih, tapi ya beserta meninggalkan kada mengumpati pada akhlak-akhlak mereka, perbuatan-perbuatan mereka dan perkataan-perkataan mereka yang baik. Wa dzalika minal ghururil madmum, maka demikian itu adalah daripada orang-orang yang tertipu, yang tercela, wal humkil fahish, dan kedunguan yang sangat-sangat hina. Datuku anu, bahkan Habib anu misalkan aku Habib nih misal bilangan orangnya, tapi belajar kada Datuk Kalampayan dia misal seorang aku tuh lah misal di bujur juriyat ada kita misal nang daripada buan arsyadiyahnya nih, daripada benar arsyadiyah meresmiakan pantas kah ada kah pada tuan alim pun maafian bukan mudah lah. Nulun pribadi jujur aja sedikit banyak bon ben tahu anak tuan guru. Tapi sampai ulun di pemangkih itu kada katahuan tuh kenapa pada anak tuan guru kasupanan kawitan alim ngajar di Mekah lawas siden guru jadin banyak seorang anak berahan tuh bentak dari di pondok sadar diri itu supan ada beunggah-unggah kada anak tuan guru dah malah supan pian aku nih cucuk aja di naksidin kada kah. Jadi kita belajar apa? Belajar supaya misal tuh nah pada tuan tuh banggakan anak cucu, bukan kita berbangga-bangga dengan datu dah. Jelas sejarah. Nah, itu telah pelajaran. Dan masalah nasab, masalah silsilah itu perlu dicari. Gesan apa? Supaya tahu pada tuan kurang baik-baik. Aku kelakuan jadi ada cucuk kayak ini, nah itu nah bagus. Nah jadi bagus, cari nasab itu bagus saja. Juret siapa? Aku nih bagus saja. Nah, bagus saja telah mencari nasab itu bagus saja. Supaya apa? Supaya kita sebagai apa itu? Sebagai kamudi gesan kita lah. Supaya bakal lakuan tuh kadang terlihat benar itu kada lah. Itu diantaranya. Jadi ini kita ambil contoh lah sidin Datuk Kalampayan belajar orang yang luar biasa. Malih. Sadang ayolah. Bebojar. Nang di luar nah. Sadang kata terus ya. Bujur jua kok bunyang ini. Coy. Aduh, udah tahu lah. Laras ya. Ayo. Wa kana zar'an sahib 'iyalin katsiratin
lahu zaujatun qad adala bainahunna fil qismati wan nafaqati wa ghairiha. Dan dia adalah petani. Jelas sejarah Datuk Kalampayan, petani Behuma, mempunyai tanggungan yang banyak dan mempunyai beberapa istri. Sungguh adil dia terhadap istri-istrinya di dalam pembahagian giliran dan memberikan nafkah dan lainnya. Itu Datuk Kalampayan. Bini Sidin banyak. Tapi memang untuk kisah mana keturunan lah. Kemudian belangan Sidin petani. Nah, petani ini asing kita lihat nih petaninya nih nah. Petani ini apa maksudnya? Behuma. Artinya apa? Begawi, orang wali, begawi, khalifah mutlak sesaman begawi. Ini contoh lah, contoh. Apa? Nih karena ulun pengnikanannya sebujurnya. Apa? Jangan sampai dengan ilmu itu menjadikan ilmu itu untuk ladang pencaharian dunia, jangan. Nah, karena wah ini minta rela benarlah. Tarela karena bubuhan nang sudah terpakai kayak grup maulid kan terpakai aja tuh. Tarela lah sebelumnya. Jangan sampai dengan ada ilmu bubuhan pian panyairan, bubuhan penceramahnya, bubuhan talqin mayitnya, bubuhan nang apalagi tuh serba bisa lah nang di bidang agama. Jangan sampai ilmu itu dianuakan untuk tujuan mencari dunia. Apa di antaranya nang salahnya? Pasang tarif. Nah, pakailah kaidah kita la nas'al wa la narud, kada minta dan kada menolak. Bila orang memberi hadiah terima berapakah, jangan protes. Kada buka amplop bungolnya aja 20 ribuannya. Apa kabar? Lah, misalnya kita sudah terjun kan di masyarakat nih untuk bidang agama, jangan bertarif, janganlah. Karena rancak disampaikan di mana-mana. Dalam kitab Irsyadul Ibad itu jelas Nabi dari hal jannati yujadu min masrati 500 amin. Angin surga, bau surga itu dapat dicium dari jarak perjalanan 500 tahun. Wala yajiduha, dan ada orang-orang yang kada kau menciumnya. Siapa orangnya? Man talabat dunia bi amalil akhirah, orang yang menuntut dunia, orang yang mencari dunia dengan amalan akhirat. Nah, ini nang bahaya benar lah. Apa misalnya? Ya ceramah. Berapa tarifnya? 5 juta. Nah, itu jarak nang sejam perjalanan. Bila jauh ke Kalteng selawi juta ya. Nah, banyak tuh nang kayak itu. Terkadang ada tuan gurunya, kadang minta adminnya. Guru kada minta bang aja, tapi kita paham aja. Kacau tuh. Bisa beri benyo kan orang 2 pangabulan di kampung. Napa teh habar? Bini hendak beranak tangah 200.000 ya. Masya Allah ya. Nah, kamu operasi berapa ya? Laluan aja kita. Acau lalu lah. Jangan. Betul bang, di agama ini ada kan nang boleh banggar, ada. Apa nang boleh? Bubuhan guru Quran. Kalau kayak kena di kampung lah ada guru-guru TK TPA tuh nah. Inya melajari anak pian seminggu 20.000 itu boleh. Itu ada dalil khusus. Nah, saking mulianya orang yang melajari Al-Quran, nah itu boleh aja. Lonjo 20.000 seminggu siapa ada? Jangan coba biarlah lajari anak tuh nah. Baca Quran, lajari seorang coba. Aku mau upah 50 sebujurnya. Nah, adanya nyaman melajari kekanakan pian, lain sambil buka ku cawis tangannya. Kalau suah melajari kekanakan dulu 52 orang bagi dilajari di TPA tuh seorangan nah pulangan omah. Karena bahambil lah inya. Duh, jangan ini. Ada singgajian sampai hari itulah adanya nyamanan nah. Itulah begawi. Kalau yang kada sanggup di bidang dakwah baik begawi apa kau usaha pian pak guru suah lah begawi suah benar ulang pun maaf sambil ngajar sambil begawi lemari jadi buruh di mana di Tapos tuh sebarang pondok Ustaz Abdurrahman LC itu situ begawi udah busahli tuh kaos gue pras tahunan begawi ulun. Kenapa? Kita mengajar ada begaji kan, memang ada begaji sampai ini ada begaji, majelis ada begajian. Jadi dulu apa supaya jangan takanan ancaman Nabi itu, pacang kada mencium surga masuk apalagi nyayang kan, masuk mencium aja kada apalagi masuk tuh nah. Begawi bahari supaya ada pemasukan. Gawi lemari bagi ada di sini lemari stainless tuh. Harap tulen maulahnya tuh pian. Dulu mengaca awal mas tuh mengaca, hanya merangka tuh bisa dah tuh tohok begawi. Nah, di lemari itu tohok benar kan mulai mengaca sampai merangka bisa tuh. Ada di Supanai anak buah banyak kayak umah guru pian begawi pian juingnya mengajar tuan guru piannya apa begawi jual mencuntan kang ini ada pang aja asa kado cucuk wara aja nih cucuknya di mana jalan. Terkadang wah ini pian gawian tuh gengsi bejual pintol sopan aja mencuntan gak ada
Ya kan, bejual sayur sopan. Wah ini banyak anak-anak jiwanya kuli bangunan. Kadang makon jadi kuli aja ke kampung orang daripada begawi di kampung seorang aja pecang begawi gini. Jangan terlalu pamilih, yang penting begawi itu halal. Itu aja lah. Apakah digawi apakah? Bisa bejulan, bisa betukangan, bisa behuma, bisa mayok, misalnya. Aku nih rugi, aku nih S2, kamu S2, aku nih dokter sudah. Pecang iwak hamas ya. Ya kacau tuh jadinya. Ya kayak pacaran tuh supaya sugih, ya korupsi jadinya. Nah itu telah, yang penting halal. Ini contoh dari kalampayannya nah. Ya Pak 35 tahun di Makkah jadi wali sudah begawi berumah seden. Nah di begawi itu apakah yang penting halal itu jadi kita ambil contoh. Nah jam 11 aja ya dene. Allah karim. Ini taruh spian nyaman nurutnya. Nah, kemudian apa masalah kelakuan sidin sudah banyak lagi saya bilang karamat sidin gak usah dibaca karamat nah ulun paling kuler baca karamat sebutin gini lah karamat. Nah setengah daripada karamah Tuan Syekh Muhammad Arsyad Al-Banjari ketika Syekh Muhammad Arsyad membuktikan kebenaran pendapat beliau tentang membetulkan arah kiblat di masjid Jembatan 5 di Betawi, maka beliau ujungkan tangan ini maksudnya diujungkan tangan beliau ke arah jemaah di masjid sehingga tampak pada mereka arah Ka'bah di celah-celah tangan baju jubah beliau. Itu diantara karamat sidin. Dan ingatakan karamat ini bertampai kalau tapi ini memang darurat. Dan ingatakan nangaran wali itu ciri-cirinya kayak apa? Dahulu orangnya bertakwa, kadang mau menyalahi pada syariat satu, jelas saja kalau. Kemudian nang karamat sebujur karamatnya itu maksud mengenainya memang tak ada dibahas orang. Nang ditu kalampayan nang itu bang jangan menampayakan bejubah nang menampakan Ka'bah itu darurat. Memang kalau dalam kitab Bustanul Arifin itu kayak gini penjelasan dalam kitab apa? Annal anbiya alaihi wassalatu wassalam ma'muruna bi zahariha. Bahwasanya para nabi alaihi wassalatu wassalam itu diperintahkan disuruh Allah taala untuk menampayakan mukjizatnya. Tapi wali yajibu alaihi satruha wa yakhfauha. Sedangkan para wali itu diwajibkan atas orang wali tadi menyembunyikan dan merahasiakan karamatnya. Tapi ada penjelasan di bawah dan itu kada pernah ulun baca waktu ceramah rajin. Kecuali darurat. Contohnya banyak lo wali-wali nangkaran kamara usa kampunganan diguyang sidin pun pisang hujan banyak lo nang kayak itu. Tapi itu karena darurat. Tapi maksudnya ulun menyampaikan nang artinya wali itu kada mau betampai keramat itu kayak apa? Karena wah ini kebanyakan sesadikit bakak wali tahan timpas sembahyang kada puasa kada bini orang ya bini saurang wali lah muha. Nah itu telah jadi masalah karamat janganlah artinya karamat itu murni pemberian Allah Ta'ala bukan dengan amal ibadah apapun lah ada lah memang murni pemberian Allah Ta'ala karena keistiqomahannya dapatlah inya karamah dan inya pun ada mahandaki itu namanya sebujur karamat lah nampak dengan sendirinya itu bujur karamat gitu. Nah kalau membahas ya ada kebanyakan ini anak jadi keramat ya kan anak memakai ilmu ayat kursi 41 malam bersamanya tahajud. Nah, ya kan bisa bertambahan itu ada. Mon kami di pondok tuh mainan sudah ilmu hikmah sampai tanya Banten CS tahu kalau ilmu itu lah aja pelanteng saya kurang nyata itu rame amalannya ayat kursi tapi jin hadamnya niatnya salah bacanya pun juga Quran juga tapi hadamnya jin karena zaman nanti orang jauh aja tak lawang laptop pian bisa itu di pondok ada bagaimana itu bisa diampi juga santri nang kayak itu ilmu jin lah ilmu jin jangan percaya pian jangan percaya lah. Kemudian terakhir kita ini tampul tabawan lah ini nama ini live streaming ya kada kan ini apa kan lih foto saikong analah foto saikong batu bagi-bagi setelah kada nongol salam bagiannya di sini ne salawat datu kalampayan hendak ada hendak kampihan itu nah datu kalampayan sanatnya kayak ini ulun mengambil diberi oleh Haji Abdul Malik bin Zaiduddin Al-Banjari. Sidin mengambil sanatnya wadah guru Haji Fauzi dan guru Haji Fauzi mengambil daripada guru Abdul Hamid Jabul Hamid dan Sidin mengambil daripada Haji Zubaidah dan mengambil lagi daripada guru Haji Muhammad Nafis, mengambil lagi pada Haji Abdullah, mengambil lagi daripada Mufti Haji Khalid dan mengambil langsung daripada Mufti Khalid mengambil daripada Jaddina Haji Hasanuddin daripada Abbasidin ya ini Syekh Muhammad Arsyad Al-Banjari. Jadi selawatnya iringi bagaimanlah Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma
salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad awwali makhluqatika nurun min nuri dhatika wa rasulika rahmatan min indik tursiluhu rahmatan lil alamin wa salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin adada qudratik wa iradatik ilmikal awwalina wal akhirin ilmikal awwalina rabbi ighfir warham ala azwajihi wa zurriyatihi wa sahbihi wa ala tabi'it tabi'in minal awliya'i wal ulama'i wasyuhada'i wassalihin wa ala walidina wa masyayikhina wa ikhwanina muslimina wal mu'minin walhamdulillahi rabbil alamin. Ajaztukum kama ajazani an Syekh Haji Muhammad Abdul Malik Zaini Al-Banjari qabilna alhamdulillah rabbil alamin. Jadi siapakan lah foto ini bagi-bagi. Nah, bisa ya lah. Menulun menjulung ulun nang putingannya jo bisil. Nah itu aja mungkin dapat ulun sampaikan banyak-banyak minta ampun minta halal minta ridha apabila ada kata-kata ulun nang kada nyaman beun pianna atau tingkah laku ulun banyak-banyak ulun banyak-banyak minta ampun minta halal minta ridha zahiran wa batinan. Mudah-mudahan berkat perkumpulan kita pada malam hari ini turun rahmat kesan kita semua. Dosa-dosa kita diampuni oleh Allah Subhanahu wa taala. Dosa kawitan kita baik masih hidup ataupun sudah meninggal mudah-mudahan diampuni oleh Allah Subhanahu wa taala. Diluaskan rezeki halalan thayyiban, dimudahkan segala sesuatu fi taatillah wa rasulih, dikabulkan hajat-hajat kita dunia wal akhirah, dan mudah-mudahan berkat Rasulullah, berkat Datuk Kalampain Syekh Muhammad Al-Banjari sebagaimana terkumpulnya kita di tempat ini tak kumpul pulangannya di surga beserta Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Amin amin ya rabbal alamin. Nah kiranya itu perlu sampaikan banyak-banyak kita berdoa zahiran wa batinan wal afu minkum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.